Audio Jungle. Kardo Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha. Deitor area alomta ar koini phai pho ar nia pharman rongker kar kliponji aphan chisik chedang ponbomlo. Matijong ni phaing kora pli arni lakhaing kora thok dwar bagori MSC constituency angka deitor area alomta ar koini phai pho arania pharman rongker kar kliponji apharman chisik chedang ponlo. Karbi Anglong angkang pita aning kanbang ason thak-thaksi ar koini phai pho arni rongker kar klipon et ason si pining aseng kanta ar koini phai pho arni apharman rongker kar klipon ji aphan si deitor area alomta chisik chedang ponlo lason si deitor area alom aron barim rong ingkoi raisi ando lasi ar koini phai pho arni apharman rongker kar klipon et ji aphan chisik chedang pon bomlo pusi amoron terang pen pherang kya thengno ningje pon Dipu Baptist Church ahin pen Dipu Medical College along kahumri dam. Christmas mati arni kethe arni apor nangkele ahut pacheton dunsi aning kanwang ason thak-thaksi pening le thot sitami Dipu Baptist Church ahin pen Dipu Medical College along humri damsi keso det atum aphan ningparong tekang. Lapen Christmas amen pen keso det atum aphan thesere mati kechuason hai huitami ron tekang lo. Bangso asai ke pachunji aphan Dipu Baptist Church along Hospital Ministry in Church Mr. Robin Tisolapen Mr. Obet Kiling Lapen Reverend Hilson Singer Pastor Lapen Bangso asai ke pachunji aphan Dipu Baptist Church Youth Department atumta cherap chetu dunsi mesen pen pachun ponlo Joki holapen Philip Tiso Karbi Anglong News Hamren Driver Association atumpen thangnat atai kawipin abangphu karlitang dipenro phangcho aputhak a hokpet akang cyclong japhan West Karbi Anglong Deputy Commissioner aphan memorandum alu pipajerdam West Karbi Anglong District Headquarter Hamren Deputy Commissioner Krishna Barua aphan Hamren Driver Association ahin penche pater piponsi karlitang dipenro phangcho kopu koson pentong apran kedam nangjoima a hokpet akang cyclong bek ji aphan memorandum kipidam Athima alang li thangnat adaita ave dipendro phangcho ke ino driver gari chowek chot abangphu lapen postmortem report custodial death puke ahok pet kali lasi ahok pet akang sai ke longbek nangji nilitum aphan karbi akhe aphan nangka chenek ke kroithek the an sosesi jesong ponthulang jongsi na insai pi pami me pulotang te kangker sita dokok ta hai pusi lapuson si alang li ke pho ason thot si boithalang so police oc aphan abangke asa kuri pen ing thanbek nang po pusi Hamren Driver Association President Khorsing Thangchopen arbokpon Hamren pen borson tiso Karbi Anglong News Ilitum dak media korte apen parangke alitu bhana chu phanang ko lambang kela pulo ke damtang tarik krini ilitu makorte driver dipendro phangchu alangli thilo rajane asinon ilitum non court along disi baidu pan memorandum pilo apen ke ilitum ke manga bangala pulo ahokpet alangli papa bepin pen alangli kithinang ko kasi so puthak man sinitum non alangli disi baido long non etum memorandum pilo nape non pinia chetong nang kokla anarat tame nitum ahokpet so kang sai long nei pubhan sinitum pini dakor long tame nitum wang nang koklo nape ne non ke wangji lang pustame alangli tum nitum han na ব্যবহার পন আপেনে নিলতুমান না চিনেক পন রাসওয়াত টেং পুলো তেল নিলতুম ক্রয়ক্রে আপেন কে হক পে ডাকাং সা নিলতুম লং বেগ nei pusil nitum non che song pon bom lo apen ke ko nitum non pini alang litum na je chak don pen lapen la so puthoi phis tame alang tu na chak shot pu bang nitum crocre ta hai apen crocre vek lo apen ke nitum human rights bolong tame nitum hadis tame nitum dami lapen che song vek nei song vek jilang nitum la penjong sila sup penjong silang litum aphan ninang pang samek te plote none franke wang bangke nitum bangke kebon kang krit amin nitum pipon kok ta dokok tailo non jong sin nitum hanong si nitum hayong si ninang sampong sinang pipon thek thek plote United Karbi Youth Association atum pen Christmas amen pen sarpi atum aphan pekok epak pak ke pajerpon Christmas apornang le lopulo tangte hem isi pen chenglo jirpi jirpo chero chepho atum do an sitami Christmas amen pen nong e chipi chepa jirpon
lason thak thaksi lakhain kor pho nilip MSC constituency angkang arlo United Karbi Youth Association President Elvin Kropen chepater piponsi nilip alom kesar pinay nay atum aphan Christmas amen pen pekok epakpak pipajerpon Bangso sayang deng along cepatir pipon laki Elvin Crow United Karbi Youth Association Nili Branch President Raphael Teron Sar Im Crow Waisong Teron Subhas Teron lapen United Karbi Youth Association a member do ancherap cherap cheto dunsi sayang deng pachun ponlo Choki holapen Philip Tiso Karbi Anglong News Birta kimi nangli tumaphan isi Birta kimi Jaika Cafe Lucky Nona Kimi Restaurant Mati Kicho Kijun Achatai Adim Lucky Difu Amlapati Lason si Bangso Dimalong Nonamat Staff Kinangsot Lasinang litum jong si Sai Choklem Dunji Ninghang Polot Nangti Mobile number 6003 2232 86 along Humri Ignon